Ibá APN Rohingyar hóbor, aijja cómbar 11 tarík, 3 mac, 2019, añí Muhammad Ashfaq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hóboror surhí. Punácumor mazé fulic gáñthi ekkádare Arkan Armiye hámla gorónor zoriya mara háiye fulic nozon. Rohingyar mamalar mazé Bangladecóre saport goríbou hoiyé Indiaye. Rohingya refuji ókkololla foittí mace 300 miliyon US dholar estemal ór en hoiyóre Bangladecór foren ministare hóborgua ókkolore goijjé boyan. Bormar militariye rasta dahá dibolla buli hoiyóre lizadde hére farilla ekzonor moot ar ekzon zohómi. Hóboror húlasa. Januari 4 taríkor mazé Butidong uttor saidor mazé Arkan Armiye Nejasom fulic gáñthi ekkádare hámla gorí baade Bormar militari de Arkan Armir dormiyanor mazé lorai ókkol zure zure óiye edde hére Arkanor mazé kessú thon ókkolor mazé yó lorai ókkol bicí bicí óiye de híyan zana giyé. Endilla lorai ókkol bicí ónor zoriya farilla Mog ókkol 10,000or uore farattí córi aiyóre górbari sára ói giyé goi de híyano zana giyé. Héndilla lorai ókkol zure zure soledde hére cónibar din raitta Punácum thon Yutiyó fulic gáñthire Arkan Armiye góliyóre hámla goijjé de hére fulic nozon mara zaiyóre kessúre tuai nofar ar kessú bicí zohómi háiye de híyano zana giyé. Fulic gáñthi híyanottí kessú átiyar ókkoló añzi giyé goi hén hoiyóre hóboror mazé leikké de mozin zana giyé. Arkan Armiye hámla goijjé de Yutiyó fulic gáñthi hoó de híyan aikká hoddé Rengun zade rastar hañsat óiyore fara híyanor mazé 1000 foijjonto femili asé de híyano zana giyé. Elaka híyanor mazé hefazot nai de híyanore dhoraiyóre ocántir sáñte Mepungor paliment membar U Pe Tenge hóboror mazé hoiyé de híyan zana giyé. Yutiyó fulic gáñthire Arkan Armiye hámla gorí baade roibar din Bormar militariye Arkan Armire háwarottí feloguttá loiyóre hámla gorónor zoriya elakar manúic ókkol bicí bicí córi zargoi hén hoiyóre rifuji ókkolore modot goré de Mogor mitinor mazé Pu Zozo Thenge hoiyé de híyan zana giyé. Indiaye Bangladecólla noya epoint goijjé de High Commissioner Rabi Ganguly Dase Marcor 10 taríkor din raitta Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasina loiyóre Prime Ministeror ofis Jatiya Songsador mazé dolo óiyore mitin goijjé de híyan Bangladecór Independent hóboror hábosor mazé leikké de mozin zana giyé. Indiar High Commissioner de Bangladecór Prime Ministere dolo óiyore mitin goijjé de híbar mazé Indiar de Indiar pablik ókkole Bormar mazé Bormar militariye koum hótom karwai jenosaid gorónor zoriya nizor zanore basaiyóre Koksabazar elakar mazé sáhara loiyé de 11 lak Rohingya refuji hínor mamlar mazé hámica Bangladecóre saport gorí zaibou hoiyé de híyan noya epoint goijjé de High Commissioner Rabi Ganguly Dase Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinare hoiyé de híyan Prime Ministeror Secretary Ehsanul Karime hóborgua ókkolore hoiyé de híyan zana giyé. Prime Minister Sheikh Hasinaye 11 lakor hañsé hañsé Rohingya refuji ókkolore sáhara diyé de híyanor mazé dec bidecór somaz ókkole Prime Minister Sheikh Hasinattí bála insaniyot asé hén hoiyóre kobul gorí loiyé de híyan Rabi Ganguly Dase hoiyé de híyan zana giyé. Indiar de Bangladec duniyar miliyóre decór torokkilla de Rohingya refuji ókkolor mosolare hól goríbolla noya kaza doroza kúla giyé buli hoiyóre hoiyé de híyano zana giyé. Prime Minister Sheikh Hasinaye Rabi Ganguly Dasore estekbal goríyore Indiar hókumotor torfottí noya High Commissioner uggúa epoint goijjé de híyanor mazé kúci zahér goríyore Indiar torfottí Rohingya refujir mamlar mazé hámica saport gorí zaibolla acá gorér buli hoiyóre hoiyé de híyano zana giyé. Rabi Ganguly Dase Indiar Prime Ministeror torfottí de nizor torfottí Bangladecór Prime Ministerore dua diyé de híyano zana giyé. Bormar hókumote zulum gorónor zoriya nili agiyé goi de Rohingya refuji 10 lakor uore Bangladecór Koksabazaror elakar mazé sáhara loiyé de hítaralla. Refuji hínolla foittí mace Amerikar dholar 300 miliyon hóros óiyore hítarare bicí diri foijjonto sólibolla tokolif óibo hén hoiyore háftar mazé Dhakar mazé hóborgua ókkolore Bangladecór Foren Ministar A K Abdul Mumene hoiyé de híyan zana giyé. Duniyar mazé becá-becí dec ókkol táiyore sirif añára ekkán decóttu niki hefazot gora gora foredde hén hoiyóre, oinno dec ókkolottíno Rohingya refuji ókkolore hefazot gora foribó hén hoiyóre Bangladecor Foreign Minister Abdul Momene hoiyé de yíano zana giyé. Rohingya refuji ókkololla foittó mace 300 miliyonor dóre US dholar hóros ódde hín Bangladecor nizor thiañne fusár goijjé bar. Kessú modotgar Bangladeci de baár decor modot loiyóre milizuli estemal gorír hén hoiyóre juab diyé de hían zana giyé. Ar híino fúraibar otto óiye hén hoiyóre A K Abdul Momene hoiyé de yían hóboror mazé leikké de mozin zana giyé. Arkanor Myo U thaunor Cíncong fara hoóde híanor mazár farar farailla tin zonoré Bormár militari ókkole Medding Kaim farar mazé militarir gáñthi toitta baindé de híanoré dahái dibolla dahaiyoré lizadde hétunor mazé Medding Kaim farar nofoóñsibar 2 mail age bum uggúa fúçonor zoriya ekor 60 bosóijja U Chatú Ong mori zaiyoré 60 bosóijja Senne Ong hoóde híba bicí zohómi háiye de hían hóboror mazé leikké de mozin zana giyé. Bum fúçiyoré mori giyé goi de duk faiyé de hé tin zonoré Aikkafor hospitalor mazé ligiyé goi de híano zana giyé. Bum fúçiyoré mori giyé goi de Chatú Ongor femiliré militarir torfótti 3 lak thiañ diyoré zohómi óiye de Senne Ongoré yó 1 lak thiañ diyé de hían hóboror mazé leikké de mozin zana giyé. Aijjar añárar hóbor óiye de eddúr, añárar hóbor gín aró saitó mone hoilé añárar YouTube channeloré subscribe gorí bell icon ot sibi di rakó. Ar añárar hóbor gín fosón laiggé de óile ar zone fafán share goríyoré like or button ot sibi do. Ar onorátti kessú mocuwara dito mone táile comment section or mazé lekíyoré hoibá de hían acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.